Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no muaj sij hawm thiab kuv ho tau tuaj mus ncig ua si nyob rau ntawm lawv cov ntoo uas lawv cog tau ib co ntoo ntau ntau ntawm no hais tias thwj suab thiab pej mus na. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws mus ncig saib kom txhua nrho lawv cov ntoo no seb nws loj li cas thiab zoo li cas na. Cov ntoo nws kuj cog tau ntev lawm thiab cog tau ze 20 xyoo lawm. Yog li ntawd coj peb mus ncig kom txhua kom pom, nej thiaj li paub tias cov ntoo no nws ntau thiab nws loj li cas na. Nej sawv nrog kuv peb mus saib na. Hnub no tsis muaj neeg tuaj lawm, tuaj ib pab no xwb, pab no tuaj haus dej haus cawv thiab. Txhua txhua hnub mas thaj tsam ntawm no lawv lub rooj lawv zaum ntawm no mas neeg mas coob tas tas li na. Tuaj ob peb pab mas lawv zaum twb tsis tau chaw zaum tag nrho na, tseem pua ntawm tej qhov av tus tus nej pom ntawm no tib si thiab. Yog li ntawd hnub no tsis muaj neeg tuaj lawm, ces neeg thiaj tsawg tsawg no xwb. Thaj tsam no ces ua peb Hmoob Nyab Laj tsis muaj chaw ua si ces peb nyob toj roob hauv pes xwb ces lawv nquag tuaj ua si thaj tsam na, qhov txhia qhov chaw tuaj na. Lawv tuaj xyuas cov ntoo no thiab ho tsis tas li ntawd los qhov no nws ho ib qho ntxoov ntxoo thiab zoo zoo zaum ua si li ces tuaj zaum ua si na. Dhau no lawm thiab lawv tseem yug qaib rau hauv cov hav ntoo hauv ntxooj nyem hauv no thiab, yug qaib rau kom tau qaib siv thiab. Tus tswv no yug qaib raws li hais mas nws tias yug, nws yug li 300 tawm tus qaib los na, nyob rau hauv cov hav ntoo no thiab na. Tiam sis tsis pom qaib, qaib mus yos tas lawm, nej yuav tsis pom lawm. Dhau qhov no lawm thiab nws tseem cog tau ib co ces nyob rau sab tom no thiab, cog cov ntoo rau hauv ces thaum nws quav xub cog ces nws cog cov, yog cog cov ces xwb na. Tiam sis tom qab nws muab cov ntoo coj los cog, yog cov ntoo no ntxoov ntxoov ces yav pem nej pom pog tas ntawd ces ces tuag tag lawm. Ho tshuav no ces thiaj tseem sib sib ces thiaj tseem tau ces de no na. Raws tej tsob no mas loj kawg thiab siab kawg nkaus na, yiag kawg nkaus na. Yiag rau pem saud xwb lauj. Muaj tus yau ua si pob nrad na. Ho ntawm no nws twb khawb tau lub tiaj, hais tias lub tiaj uas ntaus npas thiab lub pas, pas rau ntawm no tom qab nws yuav ua dej no rau sawv daws tuaj da dej ua si na.